Георгийы дзуары ӕххӕст кавалер, Цӕгат Ирыстоны Ногиры хъӕуы бындурӕвӕрджытӕй иу, зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг, революционер, абон Къуыдаргомы гом ӕрцыд Хуыгаты Доментийы цырт. Цытджын мадзалмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, куыд хъӕуы цӕрджытӕ, афтӕ уазджытӕ дӕр. Уыдоны хсӕн Цӕгат Ирыстоны Хуыгаты ӕмӕ Сланты мыггаджы Ныхасы минӕвӕрттӕ дӕр. Растдӕр уыдон финансон ӕххуысы фӕрцы гом ӕрцыд ацы цырт. Ӕрмӕст Хуыгатӕ нӕ, Слантӕ нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстон дӕр ӕз афтӕ ӕнхъӕлынмӕ чидӕриддӕр фехъуса, ахӕм диссаджы мадзал басӕтта Часавалы ӕмӕ Хуыгаты зынгӕ Доментийӕн абон йӕ номарӕн сырд кӕнын чи, уый алкӕмӕн дӕр у тынг ӕхсызгон. Куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ тынг арӕх мӕ фӕхъӕуы Хуыгаты Доментийы ном сывӕллӕттӕн ражурын, ӕрмӕст куыд революционер, афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд йӕ адӕмы уарзон адӕймаг, куыд Ногирӕн бындурывӕрӕг, куыд йӕ хӕдзары бинонты, йӕ сывӕллӕтты ирон адӕмӕн мӕнӕ нывонд куыд скӕной, афтӕджы алчидӕр стыр хай бавӕрдта ирон культурӕйы, ирон размӕзды. Ног бюст сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны. Фидаргонд ӕрцыд пьедестал дӕр ӕмӕ цыртдзӕвӕны алыварс фӕзуат дӕр ӕскодтой ӕмбӕлон уавӕрмӕ. Адӕймаг куы райгуыра, уӕд алчидӕр йӕхицӕн ссары фӕндаг, равзары фӕндаг. Мӕ Доменти равзӕрста хъӕбатыры, хъайтары фӕндаг. Йӕ райгуырдӕй Шолым мамардиадмӕ кодта тохмӕ, кодта хӕсгӕ. Фыццаг хӕстӕй рыййӕфта Япониямӕ куы хӕсыдысты уырыс 1904 азы. Мӕ фыццаг Джуарджи крест радтой Ирод. Дыккаг хӕсты ӕрыййӕфта фыццаг ӕппӕтдунеон хӕст куы райдыдта, Первая мировая война кӕй хонынц. Хауи райдыдта ма ӕртӕ Джуарджи жортыл лӕвӕрд ӕрцыди Иван. Ахӕм адӕмӕн уыди сбор паддзахы фарсмӕ бадын. Министр тедтӕй лӕугӕ кодтой, фӕлӕ ахӕм кадджын лӕгӕн уыди йӕ бон бадыны бар йӕ цуры. Часавалы хъӕуы Доментийы бюст ӕвӕрд ӕрцыд 1905 азы, фӕлӕ зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн уый ныппырх ӕмӕ рахастой уынаффӕ ног скульптурӕ саразыны фӕдыл. Тынг хорз хъӕбултӕ ныууагъта йӕ фӕстӕ Доменти иу лӕппуджы Георги. Георг Доментьевич иууылдӕр ӕй зонут, сӕйраг режиссер уыди Цӕгат Ирыстоны ирон театрӕн, стӕй Уырысы адӕмон актер, народный артист Российской Федерации. Тынг стыр пьесӕтӕ ныффыста, кӕсы пьесӕтӕ мадам Ирын дӕр сауынчмӕ сӕ зӕрдӕтӕ ройнчохӕм диссаджы фыстытӕ кӕй ныккодта, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ цытджын ӕгъдауӕй байгом ӕрцыд Хуыгаты Доментийы цырт. Ӕхсӕв кӕм дӕ? Хорз къах бахӕссӕд дорзӕхмӕ. Мыггаджы номӕй ма ныхасы рацыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт Хуыгаты Сергей дӕр. Уый бахахх кодта ахӕм мадзӕлтты ахсджиагдзинад, зӕгъгӕ, хъуамӕ хъахъхъӕд ӕрцӕуа зынгӕ адӕймӕгты мысынад. Уый ма бакаст Хуыгаты Доментъил фыст ӕмдзӕвгӕ дӕр. Лӕгӕн сарӕзта йӕ хъуыддаг, сыздӕхти йӕ фарны балцӕй лӕг. Лӕг фыдӕлты талынг цард цы хуыдта, уымӕн асаст йӕ астӕуы стӕг. Ныхасы ма рацыд парламенты депутат Хуыгаты Алан дӕр. Уый загъта, зӕгъгӕ, сӕрыстыр у йӕ мыггаджы ӕмӕ комбӕсты ахӕм стыр ӕмӕ дзырддзӕугӕ лӕгтӕ кӕй ис, уымӕй. Ӕмӕ бузныг загъта, ацы арфӕйаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕн. Тынг ӕхсызгон, тынг хъӕугӕ мозол, мозолмӕ ӕрцыдыстӕм абон иууылдӕр мӕнӕ нӕ зындгонд хистӕрӕн бюст бакодтам. Мӕ мӕ фӕнды фыццагыдӕр бузныг зӕгъын не ппӕтӕн дӕр. Абон мӕн афтӕ кӕй ӕрбамбырд стӕм канд Хуыгаты мыггагӕн нӕ, фӕлӕ нӕм чидӕриддӕр ӕрбацыдис, уазджытӕ сӕ схонӕм афтӕ. Уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг, нӕ форсмӕ кӕй ӕрбалӕудыстут. Уӕлдай бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ Хуыгаты Ныхасы хистӕрӕн, Хуыгаты Спартакӕн йӕ сӕрӕн бон бирӕ уӕд инициативӕ уымӕй рацыдис. Загътам, сагатаг Хуыгатӕ сӕ схонӕм или куыд растдӕр уыджени. Сагаты чи зӕры не фсымӕртӕй уыдонӕн загъта, цӕмӕй бюстӕн хсайы фӕрӕзтӕ ӕртымбыл кӕной ӕмӕ хаусы инициативӕйы фӕрцы абон памятник вӕрд ӕрцыдис. Уый уый ӕмӕ зӕгъын фӕнды стыр бузныг администрацийӕн дӕр. Хуыгаты Доменти у ахӕм гоймаг, кӕцыйы хъуамӕ зона алы ирон адӕймаг дӕр. Ӕмӕ растдӕр ахӕм цыртыты ӕмӕ мадзӕлтты руаджы махӕн нӕ бон бауыдзӕн уыдоны стыр ном бахъахъхъӕнын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕртӕм адӕттын. Ныр 100 азы та Ногиры астӕуккаг скъола хӕссы Хуыгаты Доментийы ном. Четкъоты Регина, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон.